Waktu itu kan nya pernah kan masak telur rebus kan, diambil telurnya, aye dapat kulitnya doang. Untung aye doyannya. Lu mah apa aja juga doyan, kutu sambal rica-rica juga doyan. Habis crispy sih nya, rau. Nyak bingung banget deh ah. Lu berdua kan bersaudara, masih aja kagak akur. Bukannya nggak akurnya, kan si Sono emang orangnya gampang-gampang susah, kayak ngisi TTS. Kita susulin aja ke sungai ya. Nyak kepo dia ngapain di sana. Aye punya dua anak jadi kepikiran. Si Joko jodohnya siapa ya? Doain aja dah. Moga dapet yang benar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dateng lagi termos kopi sama ampas kopinya. Iya. Bang Sona mana, Bang? Belum pulang. Ayo sengaja dadan cantik buat ketemu Bang Sona. Pok, ini anak aye, Pok, udah masak goreng usus khusus buat Bang Sono. Khusus? Usus khusus. Ribet banget sama makanan. Cobain, Pok, cobain, Pok. Enak banget, Pok. Ini, Pok, cobain. Nih, cobain nih. Iya, Pok, cobain, Pok. Tunggu jangan banyak-banyak nyobain nih. Ntar ketagihan lagi, itu kan buat Bang Sono. Baru dibuka. Sini, sini, sini. Dikit aja, dikit aja, dikit aja. Nih, Mpok, buat Mpok dikit aja dah. Jangan banyak-banyak. Nih. Gimana? Nggak berasa. Nggak berasa? Tapi kok ada, kayak ada crispy-crispy asem. Emang itu makanannya dibuat sebulan yang lalu, Mpok. Jadi lu ngasih makanan basi ke gua? Tapi aman kok, Pok. Buat orang yang cocok. Menurut lu gue cocok gak abis makan ini? Ya kagak tahu sih, Pok. Tapi kemarin ada tetangga ya kasih ini. Udah gak ketemu lagi besoknya. Oh, kemana tuh? Mungkin ke Australia kali ya, ke luar negeri kali ya, Nya. Mungkin ya, tapi Pok, di rumahnya itu ada bendera kuning, Pok. Nah, tapi nggak tahu deh, Pok, itu yang meninggal dia apa neneknya. Tapi neneknya juga makan punya masakan lu ya? Satu keluarga ya kasih? Heeh, Pok. Ah, dikit lagi depan gue nih, bendera kuning. Jadi ngasih makanan? Ini jadi ini, Pok. Buat Bang Sono loh. Ah, gimana kalau buat Joko aja dah? Kambingnya masih ada? Masih ada. Masih ada. Mau? Ya, oh iya. Nya pulang ya. Yuk, yuk pulang ayo. Bawa pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah badan mirip rantang, pakai segala milih lagi lo. Tadinya waktu aye ngampakin pohon di pinggir sungai, aye ketemu buayanya. Waduhnya, aye takut banget nya. Aye usir-usir, buayanya kagak kabur. Aye sambit batu, kagak kabur juga. Akhirnya aye sambit kampak. Buayanya pergi, kampak aye hilangnya. Aduh. Terusnya aye nangisnya. Nih nya, nangis kayak gini nya. Tolong! Tolongin kampak aye yang kecebur di sungai. Siapapun tolong aye. Begitunya nangisnya. Terusnya abis itunya aye ketemu sama peri. Hah? Peri? Peri apaan? Peri kitiunya. Peri kitiu. Halu lo i. Benerannya emang namanya peri kitiu. Terusnya dia mau nolong ayenya. Tapi syaratnya aye mau gak berteman sama dia? Aye bilang mau. Akhirnya ditolongin ya sama dia. Tahu-taunya dia hilangnya. Terus sambil baca mantra-mantra katanya gininya. Berang-berang bawa tongkat. Terus berangkat. Kamera lock. Cing. Dia hilangnya. Iya beneran. Hilang? Iya. Terus apa lagi? Hah? Terusnya abis itu dia nimbul lagi nya. Bawa kampak emas. Hah? Emas? Iya nya. Bang Joko kagak ambil? Kagak lah, kan bukan hak Bang Joko, itu milik orang. Kenapa kagak diambil, Bang? Kan bisa dijual, terus kita bisa pindah ke kota, kaya raya. Bang Joko nggak mau, itu bukan milik Bang Joko. Terus, Nyak, dia hilang lagi tuh, Nyak. Hilang lagi, terus nimbul lagi tuh, Nyak, dia balik lagi, Nyak. Dia bawa kampak peraknya. Kampak perak? Iya. Terus mana kampak peraknya sekarang? Kagak ada, Nyak. Kan Aye nggak mau, Nyak. Itu bukan milik Aye. Aye nggak mau tuh, Nyak. Otak lu dikit banget sih, Bang. Dikit banget kayak ayam suwir. Ayam suwir enak tuh, Nyak, pakai nasi. Loh, nih gimana nih akhir ceritanya kampak lo bisa balik lagi ke lu? Nya, akhirnya aye diajak sama dia, nya, ke bawah dasar sungai. Wah, nya, di sononya kerajaannya bagus banget, nya. Tapi, nya, yang lebih aneh, aye kagak basah tuh, nya, bajunya, nya. Iya beneran. Aye suruh milih, nya, di dalam peti. Terus aye ambil aja nih, nya, kampak peninggalan babe yang lebih berharga dari apapun. Menurut nya, bener gak tuh, nya? Apa yang Joko lakuin? Satu sisi mah bener, Joko kan anak yang baik, nggak pernah bohong. Jadi nyak mah percaya aja. Tapi di sisi lain kalau Joko ceritain ini sama orang lain, orang lain pasti kagak percaya. Oh, gitu, nya. Bang, emang tempatnya di mana? Ketemu tuh peri. Pan Ayu udah bilang di pinggir sungai dekat pohon tumbang. Besok Ayu harus ke sana. Joko, tadi si Sono ngomong sama Nyak pagi-pagi mau ke sungai. Ngapain sih dia? Nggak tahu, Nyak. Ya udah sini, Nyak. Dia udah gede ini, Nyak. Bisa jaga diri. Nyak bingung banget deh sama kelakuannya dia. Padahal udah gede nih kelakuan masih aja begitu. Padahal kan almarhum babe lo udah ngedidik lo berdua. Tapi tetep aja kelakuan si Sono pelit deh, serakah, ngomongnya ceplas-ceplos. Emang begitu, Nyak, si Sono. Waktu itu kan Nyak pernah kan masak telur rebus kan? Diambil telurnya, ayah dapat kulitnya doang. Untung ayah doyan, Nyak. Lu mah apa aja juga doyan, kutu sambar rica-rica juga doyan. Habis crispy sih, Nyak, raup. Nyak bingung banget deh ah. Lu berdua kan bersaudara, masih aja kagak akur. Bukannya nggak akur, Nyak. Kan si Sono emang orangnya gampang-gampang susah, kayak ngisi TTS. Kita susulin aja ke sungai ya. Nyak kepo dia ngapain di sana. Ayo, Nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Datang lagi sendal Kang Sayur. Saya penitik besinden. Ini mau ngapain nih? Pagi-pagi udah nyatronin rumah aye. Tahu sendiri, Po. Si Jihan kok udah pengen ketemu Bang Sono nih. Dandannya harus kudu dari subuh. Oh, persiapan acara nikahan lo dandan dari pagi. Bang Sononya adek. Sononya nggak ada, ke sungai. Oh, ke sungai ya, Po. Nya, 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 ayo nya, kita ke sungai yuk. Barengan aja, kita mau ke sungai kok. Gak usah, ayo bisa manya. Kelambu bayi. Lu jangan sok cuek sama si Joko, diajak ngomong kagak ada baiknya. Kalau lu mau gua bolehin ketemu si Sono di sungai, lu harus senyum. Baik-baikin tuh Bang Joko. Coba senyum yang manis. Terus bilang dia sama Bang Joko, Bang Joko, boleh aku ikut ke sungai ngomong. Coba. Bang Joko, boleh Jihan ikut ke sungai? Boleh dong, Jihan. Yang ikhlas senyumnya, jangan fake. Ayo, ayo, cus berangkat. Nyak, kayaknya si Jihan demen deh sama Ayu, Nyak. Jangan halu lah. Nyak, dia ngomong apa, Nyak? Ya, gue puyeng ngomong sama lo. Mau kemana, Nyak? Kondak! Oh. Ah, Nyak, itu dia, Nyak. Ayo ketemu peri di pohon tumbang itu, Nyak. Oh, serius? Heeh. Sama, Nyak. Asna. Ini kan baju habis sendalnya si Sono. Sononya mana? Jangan Sononya tenggelam. Ini kan kagak bisa berenang. Ya. Peri! Peri! Peri Kitil! Tolong ada ayah si Sono yang kecebur dalam sungai. Peri Kitil, tolong! Peri Kitil, tolongin ada ayah. Itu kan suara Joko yang sedang meminta tolong. Iya, pasti Sono tenggelam gara-gara dia mau ngambil tuh kapak emas. Yaudah, sekarang kamu panggilkan pengawal ya. Pengawal, pengawal. Iya, dapat Tuan Putri. Pengawal, tolong selamatkan pemuda yang bernama Sono yang sedang tenggelam. Baiklah Tuan Putri. Peri Kitil, kalau ada air di dasar sungai, tolong balikin dia, Peri Kitil. Ayo mohon. Joko memang pemuda yang sangat baik ya. Iya, Tuan Putri. Nyak, Bo, Bang Joko. Hah? Itu bukan Bang Sono kan? Bang Sono! Sono! Bang Sono, aduh. Abang, abang, bangun bang. Abang, mana nih? Mana? Masih hidup kan? Masih hidup. Masih ada napasnya. Aduh, Sono cepetan ke rumah. Ya Allah, alhamdulillah Sono, lu selamat. Asem. Tadi pas saya tenggelam di sungai, saya ngerasa kalau roh ayah tuh udah melayang. Terus ayah dengar suaranya sama Bang Joko teriak-teriak, tapi suaranya sayup. Nah, terus ada dua orang pakai baju kesatria yang ngangkat ayah sampai ke tepi sungai. Ya ampun Sono, nggak kebayang kalau lu udah nggak ada. Nggak ada yang ngajakin gue berantem lagi. Nyak, Bang Joko, maafin Sono ya. Selama ini Sono udah nyusahin hidup kalian. Udah nggak apa-apa, tapi sekarang lu janji ya berubah jadi anak yang baik. Iya, Nyak. Sono janji. Bang Sono, nih ayo bawa makanan lagi. Yang kemarin dimakan kagak? Kagak. Kenapa? Ya, yang sekarang dimakan ya. Udah capek-capek bikinnya. Jangan mau makanan dari sebulan lalu dia bikin. Udah berjamur. Kagak sebulan kok, baru 30 hari. Sama aja.